ДӀадаханчу шарахь дара, цул хьалха шарахь дара. Оцу баллачаьрга, эвлаяашка, устазашка хатта могуш ду аьллачу хенахь, балла-балла шахӀидаш, балла бац уьш, хазаш бу аьлла, Къуръан чохь аят далойна. Цаьрга кхайкха а, деха а магар ма ду ма элира цо, дац ца олуш. Ткъа токхуш ма ду цунах ца теша а, цо бохучунна ла ца догӀа а. Дуьнен чохь адам иблисаш ду, дукха ду адам иблисаш. Иблис доьзал олу царех, адам иблисаш олу. ХӀун кхетам бу цу дешан, хӀун билгало ю оцу адам иблисийн, иблис доьзал? Уьш Делан некъан дуьхьал бу. Делан некъан дуьхьал хиларца бес-бесара керчамаш беш, къамелца а, дийцина къамелца а, Товратца а, Инжилца а, Забурца а, Къуръанца а тӀера ачаш, шаьш дуьйцуш делахь а, я цхьамма дийцина уьш делахь а, царна юкъахь керчамаш беш, галдаха гӀерташ тӀехула болх бо адам иблисо, адам иблисо. Ша иблис Делах кхоьруш ду, Делан малик ду иза. Делан малик ду иблис. Жин олу цунах, амма Аюб тептар дешчунна гур ду, девзар ду. Дала маликаш юкъахь даийтина иблис олуш дуьхьал. Ткъа Адаман сужда дарца Дала ца боху: «Ас элира маликашка а, жинашка а сужда де Адаман». Ша элира маликашка сужда де, боху Дала. Жин аьлла къастош дац иблис. ХӀунда хӀоранна кхетам болуш, стаг аса Ӏовдалца корта боцуш, кортан меттана белш тӀехь доккха Ӏуьрг долчун ца дуьйцу къамел де хьуна. Доккха Ӏуьрг долуш дукха нах бу. Кортан меттана белш тӀе диллина доккха Ӏуьрг ду, бӀаьргаш, лергаш, мара, бага а йолуш де хьуна. Доккха Ӏуьрг, даьсса Ӏуьрг. Цаьрга ца дуьйцу аса. Дала боху, ша маликашка элира сужда де. Маликашка а, жинашка а элира ша, ца боху цо. Иблис къастош, жин санна. ХӀунда Ӏазазил малик олуш ду, Ӏазаза, Дала ницкъ белларг. Ӏазраил, иблис цӀе ю, Ӏазраил, Дала човхийна бохург. Малик олу цунах, Ӏазраил малик. Ӏазраил жин ца олу. Цхьамма масал даладелла, яздинчохь кхечанхьа Ӏазраил жин али дош карадала, карор дац иштта дош де хьуна. Ӏазраил малик олуш ду. Сан оьцу Малкул-Мавт малик ду я жин ду? Иза иблис ду, иза Ӏазраил, иза Ӏазазил ду иза. Сан оьцу Малкул-Мавт. Малик ду иза, малик олу цунах. ТӀаккха жин бохург бешмашкахь, бошмашкахь бохург ду, жинаш, жаннатий тӀера хьан ду иза. Делан бошмашкахь, Делан садехь аьлча ду, саду. Тоьма беш ду, кхин кечкера беш ду, тоьма беш ду, аьлча ду, кхеташ хир ду иза ду. Делан шен цӀе Малик ю, царь, Малик, царство. Маликаш бохург, из царства, из царства Аллаха, из царства Аллаха, Делан паччахь чуьра, Делан паччахь чуьра, паччахьалкхе чуьра. Стага ойла ца арнаца а, догӀна шен кхетам ца хиларца а, ша гала а воккху, нах гала а боху. Шайх догӀна, теша шайна тӀаьхьахӀиттинарш гала боху, кхетам боцчу наха, ойла ца хууш наха, мотт ца хууш наха. Мотт ца хаар чӀогӀа ирча бохаме хьал ду, мотт ца хаар, маттах ца кхетар, чӀогӀа ирча хьал ду. Иблиса лелош хӀуманаш ду, адам иблиса лелош дерг. Адам иблиса дуьхьал къардайна ду, къардайна, эхь бехк доцуш, эхь юьхь йоцуш. Иблис, Дала дуьйцу аятца Къуръан тӀехь, боху, шена тӀаьхьахӀиттинчу оцу адам иблисе: шайн тобанах ша ма тохалаш, ша Делан оьгӀазло евзаш, кхоьруш ду шуна. Адамашна тӀехь хьаштагӀан чохь 50-ел сов къинош ду. Когаш кара коьрта буьххье кхаччалц бехаллех буьзина бу адам иблис, дуьзина ду. Бехаллех дуьзина. Иштта башхо ю. Ткъа сох дуьхьал Ӏоттар я дастаме дан а гӀерташ, со Ӏийса ву ца ала, академик ву олу. Академик ву иза. Хууш ву иза, ну, Ӏийса вац иза. Сан цӀе Ӏийса ю, Дала дуьнен чу ваьккхича тиллина йоккхуш цӀе Ӏийса. АхӀа, Ӏийса вац иза. Академик ву иза. Ткъа хӀинца блогер ву иза. Блогер ву иза. Ӏийса вац, и блогер ву иза. ХӀара ма вац цхьа блогерна а ден, гурахь кхуьуш йолу нӀаьнешах, ша-ша хьалхавала а гӀерташ. Тхойн Адам Ильясович бен ма кхехьийтахьа хьехамаш. ХӀуъ ала а тхуна, со волу цӀе ца яккха, тӀе ца эца, АллахӀ тӀе ца эца, дин тӀе ца эца, бакъо, нийсо тӀе ца эца. Иблис тобан амал ю иза. Иблис тоба ю тахана жуьгтий сианиш дон. Оцу сианишна болх беш бу ахлабиташ дон. Тахана куьйгаллехь берш Кадыров гӀар, Путин гӀар, царна тӀаьхьахӀиттина эскарш дон. Чиновники эскар делахь а, я силовой эскар делахь а. Оцу жуьгтий кӀиллой бу уьш дон, иблис тӀаьхье ю иза, доьзал бу и дон. Иштта дон, блогер ала, хӀуъ ала а дон, шайна некъ боккхуш, дин тӀе ца берза, Далла тӀе ца берза, некъ боккхуш къамелаш дуьйцу. Ткъа интернетта Дала къаьсттина хӀокху Ӏийса замана, тӀаьхьара замана, Ӏийса дуьхьа хьайиллина ю тахана интернет. ХӀунда дукха хьалхе дуьйна аьлла дийцина дара: Ӏийса тур цхьана дуьненан маьӀӀера ластийна дуьхьа кхечу дуьненан маьӀӀе кхочуш хир ду аьлла. Не в прямом смысле тур, эчиг тур дуьхьа, цхьана дуьненан маьӀӀера ластийна кхечу дуьненан маьӀӀе кхочуш ду бохург. Ӏийса мотт шина агӀор ирдина тур санна ир бу аьлла ду, оцу тӀера хьан ду туьрий тӀом бохург, туьр тӀом бохург. Цхьана дуьненан маьӀӀера кхечу дуьненан маьӀӀе кхочуш хир ду цуьнан дош. И дош кхочуш хилийта, тахана дийцина билгало кхочуш хилийта Дала юкъаяьккхина ю интернет. ХӀокху Адам дуьнен чу ваьлла хӀинца 120 000 шо доладелла, 120 000 шо. Дарвин, Чаплин суьйчуьрг дош дац, хьисап дац. 120 000 шо ду Адам хӀокху дуьнен чу ваьккхина. Оцу юкъахь массо а хенахь интернет юкъаяьккха йиш йолуш вара, АллахӀ хастам хиларг. Массо а хенахь тахана йолуш йолу телевизор, радио, компьютер, телефон, ерриге юкъаяьккха ницкъ болуш ду-кх хьалхе дуьйна адамашна тӀе хьаяьлла йиш йолуш яц, тӀаьххьарчу замана, билгалъяьккхинчу замана хьулйина латтийна ю тахана хьайиллина ю интернет. Кхузахь аьлла дош хӀокху дуьненан массо а гонахьа чекхдолий, массо а маьӀӀе кхочуш ду. Иштта заманан билгалонаш ю кхетам болчунна, иман, ислам долчунна. Иман, ислам доцучунна цхьа а кхетам бац. Дуьне а дац, хьисап дац, цхьа а хӀума а дац. Церан шайн лаамаш боцурш. Ткъа иштта а дуьхьал хьайиллинера тахана йолуш йолу интернет, хьайиллина ю, вернее. Ткъа хӀун хьисап ду оцу блогер бохучу дешан? ХӀун кхетам бу цуьнан? Английский блоггер, создатель блога, сетевого дневника бохург ду боху кхетадо интернет чохь. А блоггер производное от блог, блог. Сокращённый веб-лог, веб-лог бохуш, интернет-дневник, интернет-журнал. Ткъа хӀун башхо ю хӀинца тахана ас бечу белхе а, оцу блогерша бечу белхе а дуьхьал? Оцу блогерша адамашна дезарг, адамашна тӀеоьцург дуьйцу. Цул совнаха оцу шаьш бечу балхах ахча а оьцу цара, алапа ло царна. Интернет-ресурсаш дуьхьал оплата еш ю. Соьга и договор заключить де элира масийтта зуда дуьхьал. Сан материал дукха гулъелчи, соьга сообщение яйтира, договор заключить де аьлла. Шаьш хьуна оплата йийр ю. Амма ас и договор тӀе ца эцна, хӀунда со Делан лай ву, со жуьгтийн лай вац. Делан лай Дала хьаделларг мах боцуш дӀалуш ду, мах боцуш. ТӀаккха иштта и блогерш подписать дичи, дуьхьал жуьгташца и договор, дуьхьал тахана интернет-ресурсаш карахь йолчаьрца. Авторство хиларме дуьхьал хозяин ца хуьлу оцу шен яздинчу материал, кечйинчу материал, шу загрузить йинчу материал дуьхьал. Хозяин уже покупатель ву. И жуьгтий бу тахана оха интернет-ресурсаш лелош берш дуьхьал. Уьш бу хозяинаш. А суна иштта юкъарла ца деза. Сан хозяин, ас бечу белхан хозяин АллахӀ ву. И башхо ю тхуна юкъахь. Со АллахӀан лай ву, хьол чохь а бу блогерш бу. Тахана дуьхьал оцу блогерша ас юкъара хьа а эцна шайн цхьа материал, цхьана хӀуманна тешаллина йинчи, сан материал блокировать йо. Ас шайн ресурсашна юкъара цхьа хӀума использовать дина, шайн ахча переманить деш ву, шайн балхаха ахча доккхуш ву олий дуьхьал суна и бахьана хьовзош. Со ахча доккхуш воццушехь, цара иштта и бахьана хьовзош, и блокировать йо, ас юкъара шайн материал цхьа использовать еш. Полностью сайниг блокировать йо, ролик елахь, кхин елахь блокировать йо. Ткъа цундела ас иштта йолу и хӀуманаш церан дукхахьолахь использовать ца йо цхьа гӀехь, Делан дуьхьа иштта цхьа юкъара материалаш загрузить динчерий ме дуьхьал. Основной болуш блогерш бохурша, тахана и телекомпаниш, радиокомпаниш, иштта и блогерство лелош дуьхьал, шайн мах боккхуш, цунах бахам гулбеш, нахера ахчанаш доьхуш, гӀо-накъосталла де шайна бохуш, ахчанаш доьхуш. То есть шайн болх беш бу уьш, ахчанан болх. Аса болх Делан дуьхьа бу, Делан дуьхьа, мах боцуш. АллахӀа хьалуш дерг дерриге а дуьненан Ӏалам луш дерг дуьхьал, мах боцуш ду со, АллахӀан лай ву. Со мах боккхуш вац. И башхо ю блогерш бохуш дашна юкъахь, АллахӀан лайна юкъахь. Ткъа хуург ца хуург дуьйцуш олий дуьхьал, некъ баккха гӀерташ шайна дуьхьал. Ас дуьйцуш долу къамел тӀе ца лаца, хуург ца хуург дуьйцуш олий дуьхьал. Майкаш ду, майкаш ду. Шен хуург ца хуург дийца гӀерташ хилча тӀаккха, хьо Ӏелам стаг ца хуьлу. Делан лай вай массо а ду. Ткъа ас ца хуург дийцахь, хӀара ас ца хуург дийцина, хӀокхунна Къуръан тӀехь, Таврат тӀехь, Забур тӀехь, Инжил тӀехь, кхечу китабаш тӀехь, АллахӀа даийтина долчу китабаш тӀехь бух бац алий хьагайта. Буй бух я бац, гайта, шайгахь кхетам бу аьлла шайна хетахь. И ца гойту, и ца дуьйцу. Бац-кх цуьнан бух. Гайта, мичахь шайн дош нийса ду. Гайта, мичахь галдаьлла ду ас дуьйцуш долу къамел. Гайта. АхӀа, кхетам бац. ТӀехула тӀе а дуьхьал, тахана кхечу болчу оцу иблис тобанан коьртехь болчу сианисташа, хӀун ду, шаьш хӀун леладо а ца хоуьйтуш, оцу къотӀалгӀа бинаш болуш болу нӀаьна кӀорнеш, хьал ялгӀо тӀехь, цӀий дина ялгӀо тӀехь кхиссалуш йолу нӀаьна кӀорнешка а дуьхьал, тевккат дойту. Кхетам боцчу нӀаьна кӀорнешка. Шаьш таппаьлларг таӀийна Ӏаш бу. Цхьанна хезний шуна Ӏийса цӀе йоккхуш? Ден нана шайна баьхча, КадыровгӀар, ПутингӀар, хьал Израилехь болу сианисташа, дуьнен чохь болу сианисташа Ӏийса цӀе йоккхуш хезний шуна цхьаммо царех? Ца хезна, хезира дац. А тевккат деш ялар иблис кӀорнеш дуьхьал. НӀаьна кӀорнеш, хьал ялгӀо, цӀий дина ялгӀо тӀехь санна, ира кхиссалуш йолу нӀаьна кӀорнеш ю, шайна ца хууш дуьйцуш дуьхьал. Царна хьалха выслужить дан гӀерташ, шайн шайке яккха гӀерташ, шайн дуьненан цхьа некъ баккха гӀерташ, хьаладаккха гӀерташ ду хьуна, кхиссалуш. Шайна бохам тӀеийзош, шаьш хӀаллакбайта гӀерташ, лаахь а ца лаахь а хӀаллакде тхо бохуш ду хьуна, Деле доьхуш ду хьуна. НаьнкӀ кӀорнеш ю. Царна моьттург бакъ дац. Ткъа дуьненна бӀеш болу Ӏелам нах безах бу, АллахӀал, Ӏийсал а бохуш дуьйцу къамел ду. Брошюркаш тӀехь хилла волу самоучка хилла волахь хета суна, до пайхамар цӀарах хилла университеташ яьлла Мадинатера, кхин болу баккхий шайхаш. Кхузахь Ӏелам стаг шайх цхьа кепара лоруш ду. Шайх бохург-м Ӏарб-махкахь воккха стагах олуш ду, просто учитель физики, физкультуры олуш ду шайх. ТӀаккха 10 класс яьккхича берах олу шайх. И кхетам бац кхуза чулацам беш берг, дуьненан Ӏалам, кхетам бу бохуш дерг ду, дешна нах бу бохург. Университет яьккхина, дерриге а дина, Ӏилма чу лаьцна, Ӏилман нах бохуш дерг ду кхара кхетош дерг. Цу тӀера ду сан къамел, Ӏелам нах бохург. Дуьненна бовлуш болу Ӏелам нах. Ӏелам мичара ду? Мичахь ду церан Ӏелам? Ӏелам бохуш дерг Ӏалам тӀера ду, Ӏалам дуьне дерриге а Дала кхоьллина долуш долу вастагӀий, латтий, кхидӀа дерг а ду Ӏалам. Ӏелам, Ӏалам цхьана орам тӀера ду. Оцу Ӏалам кхетам болуш хила дезаш ду Ӏелам бохуш дерг. Ӏелам стаг кхетам. Ӏалам барам болуш хила дезаш ду. Мичахь бу и барам оцу нехан дегӀан? Вуй цхьаъ хьагайтал, АллахӀана хууш верг хьагайтал цхьаъ. Вац, хир вац, цхьана заманахь хир вац, хилла а вац. Ткъа тахана Израилехь университет ю, Израилехь. Уже с 58-го годехь елахь, 53-й годехь елахь, оцу хенахь дуьйна хьайиллина университет ю, исламский молланаш Ӏамош. Цара Ӏамийнарш юха шаьш Йемене, Египте, Саудовской Аравии, массанхьа дуьне, массо а маьӀӀе дӀаса баржийна бу шайн хьехархой, жуьгтийн хьехархой, сионистийн хьехархой, къаьсттина исламский, христианский направление йолуш ду. Дин чохь бохам беш, кегар беш, тахана йолуш йолу ахлабизм чӀагӀъеш, Делах баха гӀерташ ду нах ду. Халкъаш Делах даха гӀерташ ду. Тахана Ӏамийна ваийтина ву Шахидов. Цара Ӏамийна вара Кадыров Ахьмад, Перемать. Цара Ӏамийна ву Межидов Салахь бохуш. Цара Ӏамийна бу КадыровгӀарна гонахьа хьийзаш берш. Тахана ФСБ, политпросвещенехь имамаш бу бохуш болх бинарш ду. Ӏелам нах буй уьш ду? Делан бакъонна тӀехь буй уьш? Делан бакъо, харцо къастош буй уьш? Тахана къола ма де боху цаьрга КадыровгӀаьрга, тахана нах хӀаллак ма бе боху цаьрга КадыровгӀаьрга, тахана нах ма хьийзабе боху цаьрга КадыровгӀаьрга, ПутингӀаьрга, дуьнен чохь харцо лелош болчаьрга, къола лелочаьрга къола ма де боху цара. Ца боху. ХӀунда ца боху цара? Шаьш Ӏелам нах ца хиларна ца олу цара. Гура хьалакхиъна йолу нӀаьна кӀорнеш санна дуьнен чу а яхла меттиге ФСБ, политпросвещенехь дуьхьал кукарекат деш бу уьш дуьхьал. Делан цӀе а йохуш, Мухьаммад-пайхамар цӀе а йохуш. Къуръан дуьйцуш, амма хьалхара Фатихьа тӀера дуьйна тӀаьхьара къулхӀай тӀе кхаччалц и Къуръан хьехам беш хьадоьллуш кхетош дац церан. Хьафизаш ю бохуш дуьхьал цхьа хӀуманаш ю хьалакхиош дуьхьал. ХӀун Ӏамадо цара? Дагахь и дешар, цуьнан чулацам, цуьнан кхетам, арабско-русский словарь хьаэцна, оцу тӀехь хӀокху деш хӀара масийтта маьӀна ду, кхетам бу, хӀора заман бух болуш ду хӀара аьлла хьадоьллуш дуй цара? Дац. Дагахь Ӏамадарме. Попугайш ю тахана, ас хьалха а ролик чохь яьлла, хӀинца хӀокху ролик чохь яло а йиш йолуш. Попугайш ю, бисмилла, эттхьаг кхидерг доьшуш дуьхьал, ача доьшуш. Ну, ца доьшу цара шайна кхетам болуш дуьхьал. Попугай дагалацам болуш, запоминающий свойство йолуш попугай ду хьуна. Цундела олуш ду попугай. Адамех олу попугай, которые повторяют, не имея понятия о говорящем, шаьш дуьйцучун маьӀна, кхетам а боцуш, повторять дечех попугайш олу. И попугайш ю тахана КадыровгӀеран оцу хьожаршкахь а, тахана КадыровгӀеран ФСБ политпросвещенешкахь а, мечеташ ду бохуш йолчу. Попугайш ю, нӀаьнкан кӀорнеш ю, гура хьалакхиъна йолу, хӀинца массо а ду хьуна, молодёжь ю. Дала шен заманахь хене валлалц ду хьуна, стаг куьйгалле хӀоттийна вац динан куьйгалле. Хене валлалц, къанваллалц, хӀунда аьлча цуьнгахь ийман ца хиларца, цуьнгахь кхетам ца хиларца, цуьнгахь собар ца хиларца ду хьуна. Хене вала везаш ву стаг, динан коьртехь верг кеттий а хила везаш ву, халкъан коьртехь верг а хила везаш ву. Хене ваьлла. А хӀинца цара беран кӀорнеш, аганчуьра хьалахоттуш, шайн сосканаш багахь а йолуш, ду хьуна, куьйгалле дӀахӀиттош бу. Мода ю хӀинца иштта дӀайолаелла, мода. Цхьа а кхетам боцуш, горшок тӀехь а эцна, горшокаш лелош ду хьуна, дайша-наноша ду хьуна, куьйгаллехь бу бохуш, лелаш бу хӀинца. Горшокаш юха а яьхна, ду хьуна, тӀаьхьахӀиттина тобанаш йолуш ду хьуна. Путина а ю, чамда а эцна ду хьуна, горшок чу а йиллина, чамда а эцна лелаш ду хьуна. Иштта хӀуманаш ю тахана куьйгаллехь ю бохуш, къала цӀоланаш, нах йоцу нах, жуьгтийн кӀорнеш, иблис кӀорнеш ду хьуна. Ткъа хӀорш а ду хьуна, Ӏелам нах бац, и молланаш белахь а, дӀо Саудовская Аравияра, королевство Саудовская Саудия бохуш яра и бӀаьрг таӀийна цхьа жуьг ду хьуна, жуьгтий. Ӏелам стаг вац иза. Ӏелам стаг вац, ахлабит хилар меда, ахлабит ву, иблис кӀорни ю, къала цӀола ю, стаг йоцу стаг ю, боьрша йоцу хӀума ю, жуьгташ тахана гӀо-накъосталла деш, тахана гуш ду Палестинехь долуш долу хьал, именно оцу Ӏелам нах бу бохуш, Ӏарб махкашкара ду хьуна, уьш бу жуьгташна дуьхьал накъосталла ца дойтуш, оцу Саудовская Аравияхь белахь, Египтехь белахь, массанхьа а ду хьуна. Египтехь болу куьйгалхой а ду хьуна, американский университеташ яьхна ду хьуна. Церан разведкехь болх беш ЦРУшникаш бу. Массанхьа а бу иштта баьржина, Нохчийчохь берш иштта бу. Массанхьа а бу, цхьа жуьгтийн тоба ю, цхьа иблис тоба ю, куьйгаллехь ерг а, тахана динан юкъахь ерг а, коьртехь ерг а ду хьуна. Бакъдерг бакъ хила деза ала дезаш ду, кхера а ца кхоьруш. Кхечи чу чиш ца детташ ала дезаш ду бакъдерг ду хьуна. Кхечи чу бех ца луш ду, кхера а ца кхоьруш. Ала деза, Ӏажалла цхьаъ ма яц. Дала еллачу хенал тӀех ер яц, тӀаьхьа а юьсур яц. Делан карахь ю Ӏажалла, адамийн карахь яц. Ткъа Къуръан тӀера вай далийначу аятах лаьцна, Дала хастам хиларо Мухьаммад-пайхамаре, дика гӀолехь дара царна, тоьлуш дара царна, хьуна тӀе а баьхкина, хьоьга юкъаралла дехча, хьоьга юкъаралла дехча, Мухьаммад-пайхамар, ахьа АллахӀна хьалха дехахь тхуна къинхетам бар, тхуна гечдар, аьлча гӀолехь дара боху АллахӀ хастам хиларо. Ахьа ахлабиташа, иблис тобано, хӀан, мегар дац, неӀ етта еза АллахӀ, панибрат санна, хьо сен сагӀа цуьнца къаьркъа мелаш, шашлык юуш Ӏийча санна, неӀ етта еза, чу а эккха веза. Боху, бакъ дац иза, хир дац иза, Дала ца дуьту иштта хӀума, тӀе ца лоцу цо, тӀе ца дуьту цо. Дела оцу тӀехь ша ловзавойтуш вац, адам Ӏийса санна ду. Ткъа белла бу боху хӀинца, аса тӀедаьлчи, Къуръан тӀехь аят гайча, уьш хӀинца белла бу, беллачаьрга деха йиш яц. ТӀаккха Дала белла бац боху, белларш ахлабиташ бу, белларш тахана куьйгаллехь берш бу. Белла бу уьш, диканна а пайдехь бац уьш, значит, диканна белла бу уьш ду. Когаш тӀехь лелаш белахь, диканна а, АллахӀан некъана а белла бу уьш ду. Бац уьш, хьисапехь бац уьш ду. Мёртвый народ. Ткъа и шиъ а хӀума къастийчи, оцу тӀехь шайн некъ ца хилчи, дӀабаха кхидерг галдаккха, керчо харцдаккха. ТӀаккха, хӀан, пайхамаре деха мегаш ду, пайхамаре, Мухьаммад-пайхамаре. Эвлаяашка деха мегаш дац. Эвлаяашка деха мегаш дац. Эвлаяашка кхайкха мегаш дац. ХӀа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан любимец ву. Пайхамарца кхиболу нах сравнивать хӀунда бо ахьа? Вайшимма цигахь хеттачу пайхамарш бацара, устазаш бара, устазаш, эвлаяаш бара. Цаьрга деха мегаш дуй аьлла хаьттича цо. Къуръан юкъара аят далорах типа мегаш долуш санна. Оцу моментехь вай хаьттинчу хенахь цо хьааллиг Къуръан юкъара аят ду, шахӀидаш балла бац, уьш дийна а бу, хезаш бу аьлла. ТӀаккха цхьа недалёкого ума волу, цхьа иман гӀийла долчунна, цунах кхета а кхета. Цаьрга через них доӀанаш дан деза бохуш, Деле дуьйцучу Деле через них доӀанаш деш вахха тӀаккха. Доккха ду-кх цунна, бохуш волу цунна. Ткъа муьлш бу эвлаяаш? Башка нету, тут дыра сквозная, полностью дыра, головы нету. Эвлаяъ боху дешан маьӀна ца хаьа. ХӀун ду эвлаяъ бохуш дешан маьӀна? Вали бохуш тӀера хьан ду и? Вали бохург хӀун ду? ДоттагӀа бохург ду. АллахӀа мохь аса ИбрахӀим-пайхамаре, сан доттагӀа ву хьо аьлла, ИбрахӀим дехарца, шайн доттагӀа вен шиъ хьаьжча, сан доттагӀа ву хьо аьлла ИбрахӀим-пайхамаре. Вали ву хьо сан, доттагӀа ву хьо сан. ТӀаккха и ИбрахӀим-пайхамар ву и, я вали ву и, эвлаяэх ву и? Шиъ цхьаьна ду я ша-ша къаьстина ду иза дуьхьал? Вали ву иза, пайхамар ву иза. Вали ву иза, пайхамар ву иза. Вали ву иза, пайхамар ву иза. Эвлаяъ цхьаъ вац шеца пайхамаралла доцуш. Берш Делан лайш бу уьш, 124 эзар вагарвинарг, эвлаяаш бу уьш, пайхамарш бу уьш. Пайхамарш бу уьш, эвлаяаш бу уьш. Эвлаяаш бу уьш, пайхамарш бу уьш. Кхеташ боху ас дуьхьал? Къаьстина дац. Эвлаяъ велахь пайхамар ву и, пайхамар велахь эвлаяъ ву и. Вали ву иза, Делан доттагӀа ву и. Шен доттагӀа воцург АллахӀа цхьана заманахь халкъашна юкъе вахийтина вац. Шен доттагӀа воцург къастийна вац шен некъ дӀакхехьа. Шен чуьра воцург къастийна вац Дала шен некъ дӀакхехьа. ХӀума ца хаар ду оцу ахлабиташа гойтуш дерг. Эвлаяъ шаьш бу, пайхамарш шаьш бу. Бакъ дац. Эвлаяаш, пайхамарш цхьаъ бу. Одно и то же. Дала шен доттагӀа воцург шен некъа ца вахуьйту, шен некъа ца хьажаво, халкъана юкъе, маликашна юкъе, маликашна юкъе малик дохуьйту, шен вали, адамашна юкъе адам дохуьйту, шен валих, шен валих дуьхьал, шен доттагӀех, эвлаяэх. Кхетам ца хилар гойту-кх тахана ахлабиташ, шайтӀан когаш дуьхьал. Эвлаяъ, пайхамар цхьаъ ду. Пайхамар, эвлаяъ цхьаъ ду. Пайхамарш бу и устазаш. Тахана адамашна юкъахь динан хьехамаш беш Дала бахкийтина устазаш, иза пайхамарш бу, иза эвлаяаш бу. Устазаш. Тахана хьо школехь берш, Путин университеташкахь берш, уьш устазаш бац. Уьш педикаш бу, педикаш. От слова педагоги. Учитель детей, ребёнка, мальчика, педагоги. Уьш устазаш бац. Ахьа Дала бохург деш, Делан некъа тӀехь къахьегахь хьо хьуна Дала дукха везаш. Ас уьш герга бац ца боху, но пайхамарца сравнивать ма бе. Тахана намаз марах лелош верг, къамел дуьйцуш верг динах лаьцна, хьехамаш беш верг, школехь делахь, хьуьжарехь делахь, эвлаяаш хуьлуш хилча, устазаш хуьлуш хилча, Делан лайш устазаш, пайхамарш хуьлуш хилча, дерриг дуьне а хир дара, адамашна юкъахь бекхам хир бацара, дуьненна юкъахь бекхам хир бацара. Дала хӀоттийна ламеш хир дацара, ступенеш хир яцара Дала хӀоттийна. Дерриге а адамаш цхьаъ хир дара. Амма Дала бекъна бу, хӀоттийна лами бу, лакхара тӀегӀа тӀехь АллахӀ Ша ву, шолгӀа тӀегӀа тӀехь Делан лайш, пайхамарш, эвлаяаш, устазаш, Делан устазаш, Делера устазаш, уьш бу. КхозлагӀа тӀегӀа тӀехь Шайна юкъахь адамаш хаьржина, Далла Ӏамал еш, Делаца нийсо лелош, адамашца, халкъаца нийсо лелош, бакъонна тӀехь волу куьйгалхо ву. ДоьалгӀа тӀегӀа тӀехь адамаш ду, халкъ. Намазаш деш уьш белахь, намазаш деш уьш бацахь, марха кхобуш белахь, кхобуш бацахь, цхьатерра тӀегӀа ду, но ларам Далла муьтӀахь болчарна, намаз, марха лелочарна сов бу и ца дечарначул а. Иштта къастийна ду, мила-мила а Дала шен доттагӀа лоруш вац. Мила хьанна-хьанна а хаа доьгӀна, эвлаяъ веш вац, устаз веш вац, пайхамар веш вац. Делан шен къастам бу. Адамашна бохург адамийн ду, адамийн шайна хетарг, дезарг дуьйцу, хӀораммо шена хетарг, дезарг. Брошюркаш тӀехь хилла самоучка хилла волахь хета суна догӀу пайхамар цӀера хилла университетехь, Мадинатера кхин болу баккхий шайхаш. ТӀаккха брошюркаш тӀехь Ӏемина ву иза. ХӀун ала ца ала гӀерташ брошюркаш. ХӀун брошюркаш ю тӀаккха? Къуръан, Забур, Товрат, Инжил, Дала даьхкийтина китабаш. Брошюркаш ю. Уьш брошюркаш елахь, оцу брошюркаш тӀехь Ӏамийна ву-кх со Дала дуьхьал. И брошюркаш Ӏамийна-кх суна Дала. И Къуръан, Товрат, Забур, Инжил, Дала даьхкийтина китабаш дерриге уьш брошюркаш лоруш балахь, со оцу брошюркаш тӀехь Ӏамийна ву-кх. И брошюркаш тӀе ца оьцуш ду-кх ахлабитийн кӀорнеш тӀехь, иблис кӀорнеш. И брошюркаш тӀе ца оьцуш. ТӀе оьцу хьо Саудовский Аравияхь оцу ахлабиташ яздина йолу, Москвахь публиковать йина йолу ахлабитийн брошюркаш тӀе оьцу, а Делан брошюркаш тӀе ца оьцу. Делан брошюркаш тӀе ца оьцу, ахлабитийн брошюркаш тӀе оьцу. Иштта ду-кх и шайтӀан кӀорнеш, иблис кӀорнеш. Делан мостагӀий. Эвлаяашкахула Деле дехар Дала Ша тӀедиллина ду. Эвлаяашкахула дехар Дала Ша тӀедиллина ду. Пайдехь карор дара царна шайна тӀехь долу къиношна, шайн даьллачу гӀалатан дуьхьа хьуна тӀе а баьхкина хьоьга дехар дайча шена хьалха къинхетам боьхуш, боху Дала Къуръан тӀехь. Нагахь санна ша юкъара Дала хӀоттийна волуш волу зӀе дӀа а яьккхина, эвлаяийн, оцу пайхамарийн, оцу устазийн, и зӀе дӀа а яьккхина, Дала шаьш тӀеоьцур ду аьлла хетахь, чугӀорта, тӀехахка шайн говраш, чухахка, тӀекхочий хьовса шаьш АллахӀан. Хьовса. Цкъаллиг цкъа а дика хир дац шуна. Диканах девр ду шу. АллахӀан рицкъах девр ду шу. Шайн Ӏесаллица, шайн къизаллица, шаьш шайна тӀеяхьаш йолу къизаллица дуьхьал. Ийман ца хиларца, кхетам ца хиларца, хьекъал ца хиларца. Оцу жуьгташа, оцу сионисташа цӀоган кӀел хьокхуш йолу мусорный салфетка а йина, шайн бехаллаш дӀайохуш, шайна тӀера бехаллаш дӀайохуш, оцу цӀоган кӀел хьоькхуш йолу горгамаш ю шу, кехаш ду шу, ахлабиташ. Оцу ахлабиташ лелош дерг а тахана иблисан гӀо-накъосталла деш ду. Тахана дуьнен чохь Ӏазап хьалха ца долуьйтуш, чекх ца долуьйтуш, дӀа ца долуьйтуш, некъ бу цара дӀахьош берг, цара лелош берг. Далла муьтӀахь а хилла, Дала ваийтинчу Ӏийсан муьтӀахь а хилла, Ӏийсан гонахьа а гулделла, шайна тӀера зе-зулам дӀа ца даккхийта лелош хӀумаш ду оцу ахлабиташ дуьхьал. Кхетам боцуш, иман доцуш, ислам доцуш. Дайша-наноша ца боху цаьрга дуьхьал, оха бохамах хьалха довлийта тхо, хӀай шайтӀан ког, ахлабист. Дайша-наноша ца боху. Дайша-наноша оцу шайн доьзалех кхоьруш бу, иштта болчу доьзалех. Амма тахана КадыровгӀарна дуьхьал дош ала ваьхьаш вац цхьа ахлабит. Цхьа ахлабит вац оцу Нохчийчохь Ӏаш верг а царна дош ала ваьхьаш. Бац, кхиберш а бац, дош ала баьхьаш. Шайна тӀе оцу КадыровгӀарна тӀе йоккха бехалла телахь а шайн коьрта тӀе, бур-бур аьлла, дуьхьал и зӀок хьаелла баьхьаш бац. Волчо ша ву аьлла, гайтал де хьуна. Гайтал, цхьамма гайтал, да велахь, церан дашка, дайшка гайтал, наношка гайтал, йижарш, вежаршка гайтал, шайгара. Къоьнахалла, деналла, майралла гайтал цхьамма. Яц, къоьнахалла а, деналла а, майралла а яц. Даже бакъдолу дош хьахо баьхьаш а бац. Оцу бехала а бахана, хьаштагӀана чу а бахана, оцу цӀуналлехь Ӏаш бу. Тахана КадыровгӀеран оцу хьаштагӀана чохь Ӏаш бу, берриш а дона. Цхьаъ вуй, вистхила ваьхьаш. Хьан гайта шен ваьхьа дона. Гайта. Ша ӀиндагӀах кхоьруш деш бу тахана. Ӏийса цӀе яккха хӀетте а ца баьхьа. Делан лай ву, бакъдерг дуьйцу аьлла дона. Ца ваьхьа. Дуьхьал вистхилчи, дуьхьал дош аьлчи, КадыровгӀеран бага хӀума кхуссур яцара те бохуш, дуьхьал сатуьйсуш лелаш бу. Делах кхоьруш бац, КадыровгӀарах кхоьруш бу. КадыровгӀар церан деланаш бу. Путин Дела ву. Вац баьхчи а Дела ву, Кадыров Дела ву. Аймани Дела ю. Оцу къотӀалгӀа бинчу нехан дуьхьал. КъотӀалгӀа бинчу нехан. Аймани Дела ю. Кадыров Дела ву. Кадыров и херсий кӀорнеш дуьхьал, херсигаш дуьхьал. Деланаш бу. Бац аьлла шайна хетахь, бац шаьш бохахь, дош алал цхьамма. Дош алал, бакъдерг дуьхьал дӀаалал цаьрга цхьамма. Я генара радио чохь, телевизор чохь бахьа, я цхьана телефон чухула дӀаалал цаьрга дош. Я просто и бакъдолчу дашна шаьш реза бу, Ӏийсас бохахь, кхечо бохахь, бакъдолчу дашна реза ду алий, цхьа билгало гайтал, шаьш къоьнахий белахь, шайгахь деналла делахь, шайгахь майралла елахь. Яц майралла, кхоьруш пишкаш ю, пишкаш. Генна а бевлла, кӀалцӀола дуьхьал кхуза. Ӏийса блогер вуй, Ӏийса ванен вуй, шегара дуьйцуш вуй. Хьан гайта, бух гайта, галваьлла меттиг хьан гайта цхьамма? Гайта, берриш дуьнен чохь болуш болу шайн и ахлабийча а, моллаша а, догара поппаш белахь, догара раввинаш белахь, беррише вовшах кхетий, тӀаккха къастаде ваха ховший. ТӀаккха цунах цӀе ер ю. Ӏийса дуьнен чохь массара тӀеоьцур ву, цӀогун кӀел мийра беттар бу бохуш, кхоьруш Ӏаш бу, бистхила ца баьхьаш, ала ца баьхьаш, гулбала ца баьхьаш. Тевккат деш, шалканаш санна, тевккат деш, тӀев, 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 тӀев бохуш ду. Къонахалла яц, деналла дац, боьршалла яц, ю аьлча бакъ дац. Шуьгахь ю аьлча бакъ дац, ахлабийчаш, кадарийчаш, путинийчаш. Яц шуьгахь боьршалла, къонахалла, деналла дац, хир дац, цхьана а заманахь а ду. Шу Дела дӀадевлча а хир дац шуьгахь. Эхартахь жоьжахати шуна гур яц, ялсамани гур яц. Шу санна болчу нахана кхоьллина яц ялсамани ду. Жоьжахати хьакъ долуш ду, тахана жоьжахати новкъа доьлхуш ду шу. Ахмат ваш путь! ХӀокху юккъехь кхин цхьа хаттар ду тӀедиллина. Цунна кхетам ло аьлла. Иза шовкъ ярах лаьцна ду, шовкъ ярах. Зикарехь, мевлидехь, зикар дечу хенахь шовкъ йогӀу цхьацца болчу нахана, тӀаккха къаьсттина Ӏовди вирдехь болчу нахана хуьлуш ю дукхахболчарна и шовкъ. Ткъа цуьнан маьӀна хӀун ду, цуьнан кхетам хӀун бу, нийса ду и, нийса дац иза? Оцунах лаьцна хаа лууш хоьтту. Ткъа цхьаболчу наха, дукхахболчара, иман доцучу наха, оцу къаьсттина ахлабийчаш, цаьрца хӀу хьакхаделла болчара, харц кхетадо иза дегӀана, шовкъ бохург дегӀана. Харц кхетадо вай, хӀинца цкъа хьалха масал йина, и къамел далор ду. Шовкъе валар кхетам чуьра вало, ша хӀун леладо ца хууш. Юкъ кхетам чуьра вала ма ву. Ламаз карардаьлла ларуш ду цунна, кхетам чуьра валлахь. Да, вахьид, шен дегӀан дола деш вац-кх по-любому. Цунна зикр яхь йина, миччахь йина. Кхетам чуьра вало-кх. Ламаз эца дезаш ву кхетам чуьра вала. Ӏийса, кху накъосто боху, короче, цхьа шовкъ бохуш, дешан маьӀна хӀун ду бохуш цхьа дуьйцуш дара тхо, короче. Кхетам чуьра ваьлла бохург иштта маьӀна ду боху кхо. Зикр а вала, миччахь вала шовкъе веанарг. Ламаз карардаьлла лоруш ву бохуш цунна. Кхетам муха бу оцу дашан, хьалха тохара а дуьйцуш дагадогӀу суна. Зикр а шовкъе веанарг. Дела везар, марзо. Чам кхетар ду иштта хьан-хьанна, Дала шен луучунна бен кхетуьйтуш яц цо луш. цунах лаций хьахаделахь. Вай дукхаза а ма-баххара, тахана болуш болу молланаш а, тахана болуш болу ахлабиташ а, атеисташ, марксисташ а, цхьа а кхетам боцуш, Делаца юкъаметтиг йоцуш, дуьненан хьал ца девзаш, тилабелла нах бу, тилабелла нах бу. Шайгахьа цхьа кхетам, хьекъал ду а моьттуш, нахана и ду моттийта а гӀерташ ду. Тилабелла нах бу, баьсса нах бу. Ткъа шовкъ бохуш долу дош оьрсийн маттахьа экстаз бохург ду. Экстаз. ХӀун боху? Муьлххачу словарь тӀе хьажа йиш йолуш ма ду иза, дуьхьал. ХӀун боху ткъа оцу словаре хьаьжча, оцу экстаз бохуш даш хӀун кхетам луш бу? Повышенное настроение с переживанием высшей степени радости, восторга, воодушевления, ликования, необыкновенного захватывающего счастья с отрешённостью от реальности. Оьрсийн маттахь иштта кхетам болуш ду-кх и шовкъ боху, экстаз бохуш тӀера хьан дош ду. Синтем хилла, синкъераме хилла, хазахетта, воккха веш, дог иракара хӀоьттина, сов безам, марзо яьлла. Дуьнен чохь долу хьолах дӀахеравелла, дӀакъаьстина хьал ду-кх иза, дуьхьал. Дала шен лаамца ме хӀоттор дуй и стагана, дуьхьал. Шена дукха везаш верг ме хӀоттор ву оцу хьоле? ХӀоттор вац. Ткъа намаз духуш дуй, оцу кеппара Делаца шовкъ йолуш стеган? Адамашна юкъахь олуш ма ду, цхьаьнца юкъахь марзо яцахь, къахьал елахь, цабезам белахь, хьоьгахь шовкъ яц-кх оцу стеган олуш дуьхьал, кхето, масаллина. Дуьнен чохь дукха хеннара генара дуьйна хьадогӀуш нохчийн дош ма ду иза, нохчийн маттахь дош шовкъ бохург. Ткъа хьоьца шовкъ йолуш ву-кх иза, хьоьца марзо йолуш, безам болуш хьоьгахь, дог-ойла йолуш хьоьца, хьоьца воккхавеш, хьоьца догдовха волуш бохуш кхетам тӀедогӀуш ма ду и нохчийн маттахь долу шовкъ бохург. Ткъа зикрехь мевлидехьа шовкъ йохуш волу стаг Делаца марзо йолуш, Делаца безам болуш, Делехь дог-ойла йолуш, тӀевирзина, Дала шена тӀеверзина стаг ву иза, дуьхьал. Гонахьа дерг гуш дац цунна, дуьненан дог-ойла яц цунна, дуьненца. Дуьненах дӀахеравелла ву оцу юкъахь. И шовкъ эцачу юкъахь дуьненах дӀахеравелла ву иза. Нуьцкъала сацийча ме, саца а ца ло и шовкъ эчара. Ша сацийна волуш а шовкъ еш хуьлу, дуьхьал. Нуьцкъала хьалаьцна сацийча, дуьхьал. Цхьацца болчун дог ишттачохь ницкъ хуьлуш хуьлу. Охьа а кхета. Дог дог ма дай, адам дегӀ чӀагӀо йолуш дац, ма-хеттара, ма-деззара чӀагӀо яц. Амма дегца шовкъ ю АллахӀе, Дела везачаьрца, Делан лай, хӀора пайхамаре, хӀора оцу пайхамарш олуш болчу оцу эвлаяэ, и эвлаяаш олуш болчу оцу устазе. Делаца шовкъ ю, йоккха шовкъ ю. В большом экстазе к Аллаху. Цундела царна шовкъ йогӀу. Дуьненах дӀа а херлой, ойла дӀайоьдий, Далла тӀеверзий, хан йоккхуш меттиг хуьлу халбат Ӏаш велахь, ша юьстахваьлла Ӏаш велахь, ша чохь дуьхьал дог-ойла йолуш велахь, дуьхьал цхьана хӀуманна ойла еш дуьхьал. Делаца йолу юкъаметтиг сов йолий. Делаца йолу юкъаметтиг сов яьлча, велхар хуьлу, Далла хьалха велхар. Дала ша аьлла а ду: хийла шен лайш дуьхьал кӀайн мажош ченалахь екхош, бӀаьрхих, охьаеанаш долу бӀаьрхих дуьхьал, поппар беш оцу ченах дуьхьал. Билкхана-кх шена хьалха, ма къиза ду-кх шу, шу ма къиза ду-кх, оцу шен лайшка хьаьжча дуьхьал. Ма къиза ду-кх шу, ма кхетам боцуш ду шу, бохуш дош ду АллахӀа, хастам хилар дуьхьал. Иштта оцу шовкъах йолу дош дуьхьал, кхетам дуьхьал. Иштта ду. Ткъа и тахана и галдаккха гӀерташ берш. Далла тӀе ойла ерзинарг хьераваьлла лоруш верг, цомгуш лоруш верг, дегӀаца сакхт долуш, хьекъалца сакхт долуш и лоруш верг, ша дегӀаца сакхт долуш ву, хьекъална сакхт долуш ву, иблис тӀаьхьенах ву иза, тахана, иблис тӀаьхьенах. Иман, ислам доцуш, жуьгтий хӀу хьакхаделла ву, цӀий хьакхаделла ву иза, тахана. Сионистий, иблис тобанна цӀий хьакхаделла. Иштта ду оцу дашан кхетам, чулацам. Ткъа шайна хууш хӀума а доццушехь, даг тӀе буьйнаш бетташ, доккха Ӏилма долу хӀокху даг чохь, хӀокху коьрта чохь бохуш, шаьш шайна дозаллаш детташ хуьлу, сонта мел волу стаг де хьуна, сонтал сов мел ели, ша-шех воккхавийна ца волуш, ша-шех дозалла дина ца волуш де хьуна. Ткъа Делан лай, шайн кхетам Дала сов мел баьккхи а, ма кӀезиг хаьа-кх тхуна. Ма кӀезиг ду-кх тхо хьуна хьалха, сийлахь АллахӀ бохуш, АллахӀана боьлхуш хуьлу. Иштта башхо ю АллахӀан лайшна юкъахь а, иман, ислам доцучу иблис тобанна юкъахь а.